21 hk'awꞈ March ha pa 14 nyi, shiˉ nyi, g'aˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ 13 ka nehˉ 1 te leh 3. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lawˬ k'o dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ leh ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. A hk'e le yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ to nuˇ to shaˆ haw kuiˬ, to nuˇ to shaˆ htawnˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ hkawˇ k'o taˇ paiˆ kaoˬ, chi uˉ peˍ hk'aw lo awˬ hpui teh leh yaˇ ehˉ htaꞈ pfuhˇ toˇ ve le, kagaron meh ve ce kagaron. Oˇ ve teˇ ceh leh htaꞈ haw tuˬ awˬ pon, aˬ laˬ hk'e nyiˇ hoˉ hoˉ cawˬ ve naˉ, nyiˇ hoˉ hoˉ cawˬ ve htaꞈ hk'a leh hk'aiꞈ te leh ko teh taˉ leh tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ shawˉ caˆ k'awꞈ nyi la leh, chi awˬ baˬ lo k'aˆ chehˇ law ceˇ. Hto chi mvuh ve kaꞈ tawˆ e gaˬ law dawˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh teˇ pawˆ, shehˆ hoˉ chaw yaˇ k'o, shehˆ hoˉ naˉ awˬ shehˆ hoˉ hoˉ chi mvuh mvuh k'awꞈ te leh k'awꞈ ko teh ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca k'awꞈ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ chi awˬ baˬ lo tawˆ leh k'awꞈ k'aˆ chehˇ law ceˇ. Chi pa taw teˇ pawˆ lehˬ chi mvuh mvuh kaꞈ tawˆ e gaˬ ve law dawˇ leh le, ngaˇ hoˉ hk'a gaˬ naˉ le, ngaˇ hoˉ hkawꞈ hoˉ hk'a gaˬ chi mvuh mvuh k'awꞈ ko teh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ca k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ teˇ pawˆ awˬ baˬ lo k'awꞈ k'aˆ chehˇ a law ceˇ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te k'oˆ tuˬ naˉ, ca dawˇ maˇ nyi hpehꞈ ve, ca dawˇ nyi maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ awˬ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve, maˇ hkawˇ k'o teˇ kaˬ laꞈ oˇ naˉ ngaˆ ve chi kaˬ laꞈ oˇ lonˉ k'awˍ zuhˬ jaˇ ve, iˉ mvuhˇ hk'e le bvuhꞈ tcuhˆ te k'awˍ chiˉ suhˍ suhˍ ve suhˆ cehˬ lonˉ hk'oˆ hk'e te caˇ g'a ve teˇ kaˬ laꞈ oˇ. Oˇ hk'e le ve kaˬ laꞈ oˇ lonˉ teˇ hkeh chi, chi ve taˇ paiˆ kaoˬ meh ve kagaron meh chi aꞈ na ve ceˇ. Nawˬ aꞈ meh hk'aˬ mvuhˇ mvuhˇ ko tcuhˇ laˇ htaˇ, nawˬ maˇ tawˆ e gaˬ tuˬ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ to nuˇ to shaˆ chi htawnˍ maˇ k'oˆ le. Oˇ, teˇ ha miˇ miˇ nyiˇ ha miˇ miˇ chi mvuhˇ mvuhˇ kawˍ a laˇ kaꞈ, ko a laˇ kaꞈ, awˬ hawˉ lo yawˇ loꞈ la kuiˬ ve yehˬ miˉ chi ve maˇ hoˆ a laˇ k'o, ngaˬ tawˆ e gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve sheh htaˇ chaw teˇ hoˉ hpaˆ ko a ve, nyiˇ hoˉ ko ve, shehˆ hoˉ ko ve, awˇ ngaˇ hoˉ ko a kaꞈ tawˆ e gaˬ ve k'oˆ ve chaw, coˇ hk'oˆ tawˆ e ve maˇ heˆ. Chaw kaˬ lo yawˇ loꞈ la htaˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hpeꞈ maˇ hoˆ a ve pa taw, chaw kaˬ lo tawˆ e gaˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a maˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a maˇ maˇ teˇ g'aˇ te a. Hoˆ kuiˬ hoˆ cawˇ ve a, hoˆ kuiˬ hoˆ cawˇ ve a, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve a, ngaˬ hui maˇ hoˆ a k'o, hk'a chiˉ maˇ maˇ te a kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lawˬ k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yaw puiˉ ve kaꞈ ceˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lawˬ k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ, bon lawˬ k'oˍ chaw dawˆ piˇ a htehꞈ, cehˬ k'oˍ hkawˇ kaˇ ve shehˍ chaw kaˬ lo hehˆ piˇ a htehꞈ, shehˍ awˬ hkawˇ kaˇ ve, htawnˍ ma ceh kaˇ leh awˬ hkawˇ ceh hpehꞈ ve k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ ve, hk'aˬ hk'e te shiˍ kaꞈ shiˍ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ shiˍ a ve, nawˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve co ha ve awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a, awˬ hkawˇ ceh hpehꞈ ve, yehˇ caˇ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve awˬ hkawˇ ceh, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ maˍ laˇ ve. Ngaˬ bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw kaˬ lo bon maˍ puiˉ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw puiˉ ve k'oˆ ve chi, prophet cuˇ yiˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha tawˇ chi hk'e yaw laˇ pa taw G'uiˬsha yaw piˇ ve, chi ve htaꞈ bon maˍ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui bon maˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha geh lo laˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve, chi hk'e le ve bon maˍ puiˉ jaˇ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ shiˍ g'a ve maˇ shiˍ g'a ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ, oˇ gaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ te cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e ve maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ te cawˇ ha pa hk'aw loꞈ e ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'aw teˇ hpaˍ chawꞈ jiˆ oˇ jiˆ hpehꞈ k'ai g'a lawˬ lawˬ, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ taˍ ve kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ bon maˇ cawˬ, nawˬ shiˍ a ve, nawˬ puiˉ a ve, nawˬ ceuˬ a ve, Nawˬ te g'a ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ, a hk'e le peꞈ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Chaw hk'aw lo mawˇ jeˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve pa taw, awˬ bon k'awꞈ g'a gaˇ ve pa taw te piˇ ve yoˬ. K'o, awˬ bon g'a gaˇ ve pa taw ngaˬ hui geh lo mawˇ jeˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ ceˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te taw hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ shuˍ piˇ peuˬ-a kaꞈ, nawˬ awˬ to haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ piˇ-a ve chaw teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. K'o k'o, mawˇ jeˬ piˇ ce teˇ mehˆ shiˍ nawˬ awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ ma coˇ caˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ, a hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, aˬ htoꞈ ma ve loˍ law le. Mvuhˇ jaˇ ve hko lonˉ htaꞈ ko-a leh, yehˬ miˉ hpaw baˬ piˇ ve pa taw, taˇ paˆ kaꞈ tawˆ-e g'a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui bon hk'aw shiˉ hk'aw g'uiˬ hk'aw sha hk'aw ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shu ve awˬ ceˬ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca leh kanˉ te ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ kaꞈ ce leh G'uiˬsha geh kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Te cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ te chehˇ-a htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, chi te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. A hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e le a hk'e le le. Lawˇ k'a tawˍ leh, lawˇ k'a uˉ awˬ g'awˬ hpu tawˍ tsuhˇ peuˬ leh, oˇ lawˇ k'a mehˍ maˇ tsuhˇ-a ve pa taw, ngaˇ hk'a peu-eˬ moˇ tawˆ-e ve hk'e le. Awˬ bon maˇ cawˬ, nawˬ heuˬ ve, nawˬ hkeuꞈ ve, nawˬ coˇ caˇ ve, nawˬ chiˇ aꞈ ve, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Mehˬ jaˇ tehꞈ dawˇ taˍ ve ngaˬ hui tsuhˇ piˇ k'awehꞈ shaˍ, heh vaꞈ shaˍ, mawꞈ hpu shaˍ teˇ hpaˍ cawˇ keu-a ve, g'awˬ hpu cawˇ nehˆ ve mehˬ yaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ aˉ lehꞈ maˇ keu-a ve pa taw, awˬ hkuiˉ maˇ cawˬ ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui maˇ keu leh maˇ te k'o, a hk'e le yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ hkawˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ, awˬ hoꞈ awˬ han ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve pa taw, oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma keu-a leh te. Aˬ htoꞈ ma ve tawˇ hkawˇ yaw kaꞈ yaw, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cuˇ leh yaw. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ-a leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ mehˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suhˍ tcuh laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh Yaˇ hpu peu laˇ ve yoˬ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ ji k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ-a laˇ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ bon cawˬ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ peꞈ caˆ pfuhˇ ve hk'e, veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw ve, bon maˍ puiˉ ve, miˬguiˬ hk'oˆ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve, cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ puiˉ ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve, chi taw taw te g'a-oˬ ve kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lo k'oˍ dawˆ ve hkawˇ, shehˍ hehˆ ve hkawˇ, a hk'e le hpehꞈ leh awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ la tuˬ awˬ pon lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ keu taˍ tuˬ loˍ ve law. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a hti caˇ g'a hti dawˬ ve k'o, g'oˇ caˇ ceh g'a caˇ caˇ kaꞈ, aˉ hpeꞈ teꞈ ceh g'a lehꞈ kaꞈ mehˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a chehˇ ve k'o, yehˬ buiˇ kuiˉ ehˉ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ ve kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve kaꞈ zuhꞈ meuˇ maˇ k'a, mvuh jaˇ ve hko pa lonˉ ko a laˇ ve kaꞈ, zuhꞈ maˇ mehˍ caˇ maˇ mehˍ, mehˬ jaˇ ve caˇ tuˬ teh a laˇ ve kaꞈ caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ law. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, shu htaꞈ kaꞈ haꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ chi hk'a shuˍ shuˍ g'a haꞈ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ haꞈ puiˉ ve, canˇ ve, beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, heˍ ve, awˬ k'awehꞈ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve, shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, maˇ hkawehˇ puiˉ ve, maˇ caˆ muiˬ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la leh, shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Shu haꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui law chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh, kanˉ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ.